بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. أعزائي الطلبة والطالبات طلاب الصف الثالث الثانوي، إن شاء الله النهاردة معنا امتحان من كتاب تراست سيريز أو من كتاب تراست. طبعا معنى الثقة في المراجعة النهائية. امتحان شامل إن شاء الله وأسئلته جميلة جدا، ياريت تتابعونا للنهاية لما نخلص الامتحان ونستفيد منه. ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بالنسبة للسؤال نمبر 1، choose the correct answer. Before space my car had been serviced. Before washing ولا being washed ولا being washed ولا had washed. عارفين ان before من غير فعل بنجيب وراها الفيرب في ing، ولكن لو عندنا الفعل بتاع الجملة غير عاقل يبقى اكيد الجملة passive يعني مبنية للمجهول. يبقى before being washed. before being washed يعني قبل ما تتغسل. my car سيارتي had been serviced يعني اللي هي اتصلحت او اتخدمت. the doorbell اللي هو جرس الباب is ringing if it is for me لو هو ليا. tell space it's I am out I am not in the mood to talk to anyone. طيب if it's for me يعني لو حد عايزني. tell مين؟ اخبره، يبقى شخص عاقل. I am out ان انا بالخارج. I am not in the mood انا مش ما عنديش مزاج. to talk to anyone ان انا اتحدث مع حد. طبعا whoever ولا whenever ولا whoever ولا whatever. طبعا whoever. tell whoever it's طبعا هو للعاقل. the doctor advised me طبعا الطبيب نصحني. smoking to smoking طبعا to خطأ. for smoking ولا against smoking ولا not to smoke. لو قلنا not to يبقى مفروض not to smoke not to، لكن هو جاب لي الفيرب في ing يبقى the doctor advised me against smoking يعني نصحني نصيحة ضد التدخين، ولكن for يعني معاه، لكن ضد يعني ايه؟ يعني نصيحة تكون ضد التدخين، يبقى مفروض against smoking. she suggested that علي. عارفين ان الفعل suggest بيجي وراه الفيرب في ing مباشرة، ولكن لو جه وراه that والفاعل بنجيب معاه الانفينيتيف او should plus infinitive. يبقى هنا she suggested that علي see a doctor. see a doctor وممكن يبقى للتشويس see او should see، فطبعا جايب لي هنا see يبقى للتشويس عندي هيبقى letter C. letter A. The bus driver was speeding to make space last time. طبعا speeding يعني بيسرع، القائد بتاع التاكسي أو الباص بيسرع. to make up to last to make up to ولا down on ولا up for last time ولا up with. طبعا هنا letter C up for last time. The bus driver was speeding to make up for the last time يعني طبعا هنا يسرع لآخر مرة up for. besides عارفين ان besides من الروابط اللي بتعبر عن الإضافة الadditional زي in addition to زي بالظبط as well as بيجي وراها الفيرب في ing أو النون. besides being a fantastic footballer ولا to be ولا were ولا was. قلنا besides زي as well as زي in addition to بيجي وراها الفيرب في ing يبقى تبقى letter A. letter A. we have to wear a uniform at work. يجب ان احنا نرتدي الزي في العمل. this means that ده بيعني طبعا have to. we decided to do يعني احنا قررنا نعمل كده. ولا we must remember يجب ان احنا نتذكر to do this. ولا it's better من الأفضل طبعا it's better دي advice نصيحة. ولا our boss الرئيس بتاعنا makes us wear a uniform يعني الرئيس بتاعنا جعلنا نرتدي ازاي. طبعا هنا الرئيس جعلنا ليه؟ لأن طبعا هنا عارفين ان have to يعني حاجة خارج عن إرادتي، يعني من ايه؟ أو إلزام خارجي، يعني إلزام الشخص بيعمله غصب عنه، فطبعا هنا البوس اللي أجبره إنه يرتدي ازاي. She can hardly speak English يعني هي تكاد تتكلم English بصعوبة. طبعا hardly هنا نفي، يبقى نقول ايه؟ can she. hardly طبعا بالظبط كأنها never بتديني معنى النفي، معنى كده ان السؤال المزيل عندها يبقى مثبت، يبقى can she. letter B. رنا طبعا في number 9 معانا. رنا where is my bag mom. where is my bag mom. mom
رنا asked mom where her bag was. ولا I have told where it's رنا. I have told you where it is رنا. A و B. هنا بقول لنا رنا بتكلم مامتها where is my bag mom. فين حقيبتي؟ mom الأم ردت I have told you where it is رنا. أنا قلت لك هي فين. ولا طبعا هنا I have told you where it is. I have told you where it is يعني أنا أخبرتك هي فين. طبعا هنا اللي هي رنا لأن هنا اسمها إيه مخاطب. which sentence isn't correct. من في الجمل دي ليست صحيحة. our house is 20 meters high. our house is 20 meters in high. طبعا in high خطأ. our house is 20 meters in height. the height of our house is 20 meters. the height of our يعني ارتفاع المنزل. فطبعا كل الجمل دي صح ما عدا مين؟ معانا letter B. هو بيقول لنا مين الخطأ. يبقى our house is 20 meters in high. ليه in high؟ لأن طبعا in بيجي وراها النون. in height زي letter C. يبقى A و C و D صح. space he been more careful he wouldn't have had an accident. طبعا هنا حالة if التالتة و if التالتة عندنا if he had been. طب يا ترى هنا if he had ما عنديش had يبقى مفروض had he been. ليه؟ لأن if التالتة he would have والتصريف التالت حالة if التالتة. without طبعا بيجي وراها النون أو الفرب في ing ما تنفعش. وshould بتيجي مع حل if الأولى والتانية لكن التالتة لأ. يبقى لسه قدامي if أو had. فطبعا if هنا محتاجة لسه had وطبعا ما عنديش had فعندنا had والفعل والتصريف التالت حلوا محل مين؟ if. يبقى عندنا letter C. not commonly space for his generosity. Bill surprised everyone in the community with his large donation. not commonly none ولا knowing ولا had none ولا has none. طبعا هنا not commonly يعني ليس شائعا. not commonly none for his generosity ولا knowing for his generosity ولا had none. طبعا ما ينفعش had none اصلا لان ما عنديش subject ولا has none. لا اما none اللي هو اسم المفعول لا اما knowing اللي هو اسم الفاعل. فطبعا هنا كلا الجمله اصلا passive. هنا مين؟ هنا اسم المفعول اللي هو not commonly none يعني ليس معروفا لدي for his generosity. فطبعا استخدمنا اسم المفعول اللي هو التصريف الثالث. John had to stay home because he didn't have any money. Which of the following sentences give the same meaning? طبعا John had to stay اضطر إن يفضل في المنزل because he didn't have any money لأن ما معاش أي مال. Since John didn't have any money he had to stay اضطر إن يفضل في البيت. ولا not having لأن ما معاش any money John had to stay اضطر إن يفضل في البيت. ولا John had to stay home so he didn't have any money هو قاعد في البيت لأن ما معوش لذلك هو ما معوش فلوس. طبعا هي letter A و B. since منذ أو لأنه طبعا معناه لأن ما معوش أي مال he had فاضطر إنه يفضل في البيت. ونفس الجملة بتديني المعنى not having any money لكون ما معوش أي مال John had to stay at home. فعشان كده نختار letter A letter D. There were space many restaurants that they didn't know which one to choose. There were enough many restaurants ولا so many ولا such ولا two. عارفين إن many بتيجي مع مين؟ بتيجي مع so بيجي معاها many ولكن a lot of بتيجي مع such. يبقى so many restaurants so many بيجي معاها so. I wish that I had studied harder at school. This means that I didn't study hard at school and now I am sorry about that. I regret يعني أنا نادم not studying harder when I was at school. I don't study hard at school. A و B. I wish that I had studied يعني حاجة في الماضي. يبقى I didn't study hard at school and now I am sorry والآن أنا بندم أو بأسف about that. طبعا letter A صح. نيجي برضو letter B. I regret أنا بندم not عارفين إن حاجة في الماضي يبقى ندم. يبقى I regret not studying harder أنا بندم على إني ما ذاكرتش أو ما درستش بجد when I was at school. يبقى هنا A و B يبقى نختار مين؟ letter D. يبقى A و B الاتنين صح فنختار دي لأن الريجريت
وفي نفس الوقت I didn't study hard. Which of the following sentences isn't correct؟ مين في دول مش صح؟ Each one of these potatoes is written. every one of، طبعا every one ما يجيش معاها of. every one of خطأ. every one of those، طبعا هو قال لك مين الخطأ أصلا. every one of those potatoes is written. every one ولا all these potatoes are written؟ طبعا احنا عايزين الجملة الخطأ، فطبعا every one of these potatoes is written. طبعا every one كل واحدة of these potatoes is written، طبعا دي صح. every one of those potatoes، طبعا هنا every one of كل واحد، طبعا هنا واحد، طبعا every one في مسافة، مفيش مسافة ما بين every و one، فطبعا خطأ، هي every one لوحدها كل واحدة، لكن هنا every one مفيش مسافة، فالجملة أصلا إيه خطأ، فتبقى letter عندنا C. مفروض every one every لوحدها و one لوحدها. He is very unsociable person، يعني شخص غير اجتماعي. He even spaces himself from his family. He even يعني هو شخص غير اجتماعي لدرجة إن هو distances يعني بيبعد نفسه عن أسرته، ولا widens يوسع، lengthens يطول، spaces يعطي فراغات. طبعا هنا distances يعني يبعد نفسه، distance يعني جاء من distance مسافة، ده الفيرب اللي هو distances. Before taking any space decision he consults his family. Before taking any weight decision ولا weighty decisions ولا weightless decision ولا weightlessness decisions. طبعا هنا قرار يعني قبل ما ياخذ قرار هنا. before taking any weighty decision، طبعا هنا كايه كصفة لديسيشن. weighty decision يعني قرار موزون، فطبعا هنا اسمه weighty decision letter B weighty decision. With a little space he has agreed to meet tomorrow evening. with a little discussion يعني بالمناقشة بسيطة. invasion اللي هو الغاز. persuasive أو persuasion اللي هو الإقناع. deprivation اللي هو الحرمان. طبعا هنا with a little space يعني بإيه بسيط. he has agreed وافق to meet tomorrow meeting إن هو يتقابل في اجتماع غدا. طبعا هنا persuasion اللي هو الإقناع. persuasion يعني إقناع. to space is to make someone to do something they don't want to do. طبعا هنا بتجبر حد إن يعمل حاجة و don't want مش عايز يعملها. طبعا هنا to force يعني يجبر، لكن deprive يحرم. طبعا أما imitate يعني إيه يقلد شخص يعني أو يحاكيه. وطبعا bring يحضر. لا طبعا هنا to force يجبر شخص إن يعمل شيء. not want to do يعني غير قابل أو غير يعني لا يريد عمله. A space servant is someone who works in the civil service or a government department. A social servant ولا civilized ولا civil ولا devil. طبعا اسمه civilized ولا civil servant. طبعا اسمه civil servant اللي هو ايه عامل مدني civil servant. He will need space therapy after his knee injury. phenomenal ولا physical ولا physician ولا phrasal. طبعا هنا he will need physical therapy ولا physician في المعنى بتاعتها، ولا عندنا phrasal. طبعا phrasal يعني اللي هي العبارة، فطبعا physical اللي هو الفيزياء، ولا physical therapy. طبعا هنا physical therapy يعني عملية أو علاج جسدي. after his knee injury لما ركبته انجرحت. طبعا هنا physical therapy. people have always protected and guarded what really is best to them. what really concerns يعني بيهتموا بيه concerns، ولا عندنا regards اعتبار، ولا matters ولا thinks. طبعا هنا matters. what really matters to them يعني حاجة بتعنيهم. matters أو لو what's the matter يعني ما الأمر، فحاجة هنا matter يعني حاجة بتخصهم أو بتعنيهم، يبقى هنا what really matters to them. check the envelopes that are space urgent first. check the envelopes يعني افحص الظروف that are parked ولا عندنا هنا mounted ولا marked ولا picked. طبعا هنا marked يعني بتميز بurgent first.
marked هنا علامة أو تميز. This company is in space of Mr. كريم. طبعا اسمها in charge of تحت تخص مستر كريم. يبقى this company is in the charge of Mr. كريم، يعني المسؤولية لمستر كريم. طبعا هنا فيها تخصيص in the charge of. ليه؟ لأن عندنا of the in the charge of Mr. كريم. Space we can live on the moon. طبعا هنا مفروض يبقى ظرف. artistically ولا in theory ولا theoretically ولا automatically. طبعا هنا في المعنى عايزين space we can live on the moon، يعني كده افترض ان احنا نعيش على القمر. يبقى in theory نظريا we can live on the moon. in theory طبعا artistically معناها خطأ يعني فني، ولا in theory نظريا ولا theoretical ولا automatically. طبعا in theory يعني نظريا. aging is the natural space of getting old. طبعا هنا is the natural process يعني العملية. طبعا operation عملية جراحية أو عملية تشغيل جهاز، لكن عملية بخطوات اللي هي بنسميها process. يبقى عاملين aging اللي هو كبر السن، ده عملية of getting old إن احنا بنوصل لسن الكبر. Bad traffic is a space a lot of people to be late for work today. Bad traffic is resulting a lot of people ولا reasoning يعني يسبب reasoning، ولا عندنا هنا prices يعني أسعار، ولا experiences طبعا يعني خبرات. طبعا هنا bad traffic is a space a lot of people to be late for work إن بتجعل الناس يتأخروا عن عملهم today. resulting يعني بتسبب، ولا عندنا هنا reasoning برضو معناها بتسبب ان دي نتيجة، واللي بتسبب making ولا causing. طبعا هنا causing a lot of people to لأن cause to بتسبب الناس ان هي تتأخر. آية looked confused يبدو ان هي مرتبكة and didn't know what to do. confused her طبعا كلمة confused her means complicated معقد. puzzled يعني متحيرة. ولا عندنا هنا clear headed يعني راسها كده فارغ. ولا B و C طبعا هي puzzled يعني متحيرة. confused مرتبك بتساوي puzzled محير. I space his friendship he is my best friend. I treason ولا treasures ولا build ولا make. I treasure his treasure يعني طبعا هنا كنز، فجاء من كلمة كنز يعني بسمن كده صداقته. he is my best friend ان هو افضل صديق. لكن treason يعني طبعا treason يعني خيانة، لكن هو افضل صديق يبقى ايه treasure يعني كنز او يكنز يعني. The ancient Egyptians erected a lot of temples يعني انشأوا a lot of temples to show their greatness عشان يظهروا greatness يعني طبعا عظمتهم and cleverness وطبعا مهارتهم. The word eradicated is the antonym of طبعا كده كلمة eradicated عكسها كلمة demolished يعني طبعا demolished يعني بيزيل الشيء demolished أو يهدم demolished. published طبعا ينشر. established يؤسس. accomplished يعني يكمل. طبعا هنا demolished يعني يزيل الشيء، هنا بيأسس أو بينشئ وهنا بيزيل. A piece of wood, glass, etc. that's part of a door, wall or fence is called a. طبعا القطعة الخشبية أو الزجاج اللي موجودة عندنا في الباب أو في السور is called بنسميه a panel اللي هو النفق السري a panel، ولا eagle اللي هو النسر، ولا earring اللي هو الحلق، ولا kennel. طبعا هنا بنسميه panel اللي هو نفق سري أو صورة على أو شيء مركب على الحائط. The task was done المهمة تمت in secret في سرية so that nobody can interfere عشان كده مفيش حد تدخل. The word secret كلمة secret سري is adverb يعني ظرف. noun يعني اسم عندنا noun اسم، ولا عندنا هنا adjective صفة، ولا verb طبعا noun. in secret يعني سر يبقى هنا noun. class space is evident in star للساو. طبعا class distinction التميز العنصري. distinction يعني تميز، لكن distinct مميز. distinctive طبعا distinct يميز. distinctive مميز. distinguish يعني يميز كverb. هنا
class distinction يعني التميز الطبقي. There is a space concern about climate change. Grown ولا going ولا growing ولا coming. There is growing concern يعني اللي هو الاهتمام نامي أو متزايد، ولا growing ولا growing طبعا هنا there is growing concern يعني اهتمام متزايد about climate change. growing يعني متزايد. The suffix اللي هو الخاتمة اللي بتيجي في نهاية الكلمة means the study of something especially something scientific. isn't, ology, I see, meant. طبعا السوفكس اللي هي الخاتمة أو الإضافة اللي بنضيفها في نهاية الكلمة دي بنسميها ology. the suffix ology means the study of something especially something scientific. ecology طبعا هنا نقول لك scientific for example biology anthology يبقى دي بنسميها لوجي. دراسة الشيء اللي هي الخاتمة اللي بنضيفها كلمة ology for example biology psychology and so on. فطبعا هنا دي اللي هي الدراسة نفسها. The space mission was a space successful success a success succeed. طبعا the space mission يعني مهمة الفضاء. the space mission was a success لكن نقول ايه was successful على طول. successful من غير الايه لكن يبقى a success. You must buy that shirt it's on sale يعني معروض للبيع. What type of must is. طب كلمة must هنا you must يا ترى logical conclusion ولا strong recommendation ولا necessity ولا prohibition تحريم. طبعا هنا ضرورة اللي هي بنسميها necessity ولا strong recommendation طبعا هنا ولا logical conclusion. طبعا الأفضل إن هي strong recommendation يعني إيه يعني بيأكد إن هو يعمل الشيء. طبعا هنا توصية أو زي ما نقول عليها كده strong advice أو strong recommendation. يبقى أنا you must يجب إن أنت تشتري لكن هو مش ضروري إن هو يجبره. فطبعا هنا letter B strong recommendation بتساوي بالظبط كأنها advice. Which of the following has the correct ending punctuation marks يعني نهاية punctuation صح. should he play well طبعا should هنا should he play well he will win the match. طبعا ده حالة F الأولى فشود هنا بديلة F فطبعا حاطط علامة تعجب ده خطأ. should he play well he will win the match طبعا الجملة دي صح لأن المفروض في نهايتها نقطة صح. should he play well he will win the match خطأ طبعا لأن مش سؤال عشان نحط علامة استفهام. should he play well he will win the match طبعا مينفعش نحط سيمي كولن لأن كده خطأ. فطبعا زي ما احنا قلنا هي هتبقى letter A letter B لأنها جملة عادية وفي نهايتها full stop. which of these can't be used in a formal email. مين ما نستخدمهاش في الفورمال اللي هو الإيميل الرسمي. slang اللي هو التحية. formal words الكلمات الرسمية اللي هي بنسميها formal. being decent يعني يكون بعيد. unity الوحدة. طبعا هنا slang include 5 sentences لابد ان الباراجراف بتاعي يشتمل على 4 يعني يشتمل عندنا على 5 sentences يعني 5 جمل. طبعا الباراجراف على الأقل 3. A paragraph must include at least 3 sentences. letter A. A space shows the beginning of a paragraph. طبعا هنا بتكون بداية يعني بتقول لنا ان دي بداية الباراجراف. indent يعني مسافة. dash يعني شرطة. period يعني مدة زمنية period ولا capital letter اللي هو الحرف الكابيتال بيعرفنا ان ده بداية الباراجراف. طبعا الاندنت يعني المسافة بنسيب في بداية الباراجراف كده indent يعني مسافة يبقى احنا letter A. You don't include space in a closing paragraph. في الباراجراف الكلوزنج الخاتمة ما بنحطش فيه hug يعني جملة جاذبة. You don't include concluding خاتمة sentence أو جملة خاتمية. final results يعني نتائج عندنا final results ولا moral يعني طبعا اللي هو الموعظة. you don't include in a closing paragraph في الباراجراف الختامي مفروض ان انا طبعا خلاص مش هحط فيه hook يعني جملة جاذبة. طبعا الجملة الجاذبة دي بتبقى في الانترودكشن في first sentence of the introduction يعني اول جملة او the beginning of the introduction paragraph يعني الباراجراف المقدمة بنحط hook لكن في الكونكلوجن لا. the block
is another name for the space of an essay. طبعا البلوك ده اسم ايه للإيسي. يا ترى conclusion يعني خاتمة، thesis الفكرة الرئيسية، hook الجملة الجاذبة، ولا body؟ طبعا البادي باراجراف. يبقى هنا الهوك bulk is instead of body. بالنسبة ل choose the correct answer choose the correct translation يعني الترجمة. يساهم صندوق تحيا مصر مساهمة كبيرة في حل كثير من المشكلات الاجتماعية وكذلك دعم المشروعات القومية. long life طبعا دي خطأ، long life خطأ. long life B. Long Life Egypt Fund contributes greatly to solving many social problems as well as supporting the national projects. Long Live Egypt Fund contributes greatly to solving many social problems as well as supporting the national projects. Long Live يساهم صندوق تحيا مصر. Long Live Egypt لصندوق تحيا مصر. Fund contributes greatly to solve many social problems as soon as supporting the national projects. طبعا هنا اللي هي letter فعلا لو جينا نقارن بين C ودي هما الاتنين قريبين من بعض. Long live Egypt Fund contributes greatly to solving. طبعا هنا contributes greatly to solving. عارفين ان اصلا contributes بيجي مع الفيرب في ing to solving many social problems as well as supporting the national projects. طبعا هنا letter A مع letter C الاتنين زي بعض. طبعا هنا to solve خطأ، وهنا استخدام كلمة life long خطأ لأن ده على مدى الحياة. لكن هنا صندوق تحيا مصر long live Egypt fund contributes greatly to solving many social problems as soon as supporting the national projects. طبعا letter A و letter D الاتنين زي بعض تماما. طبعا عندنا letter A و letter C الاتنين تماما زي بعض، ولكن فرقت هنا as soon as يعني بمجرد أن و as well as يعني وكذلك. فطبعا هي as well as fund contributes greatly to solving many social. طبعا contributes بيجي مع الفيرب في ing. وعندنا هنا long live Egypt fund contributes greatly to solving many social problems as well as supporting. طبعا as well as يعني بالإضافة أو كذلك، لكن as soon as يعني بمجرد أن. فطبعا دي خطأ. Choose the correct translation. Social media play an important role in spreading awareness, although it's primarily responsible for spreading rumors. تلعب وسائل التواصل الاجتماعي دورا مهما في نشر الوعي بالرغم من أنها المسؤول الأول عن نشر الشائعات. تلعب وسائل التواصل دورا مهما في نشر الوعي لأنها خطأ. هي بقول لك although بالرغم من، فدي خطأ. تلعب دور مهمة في نشر الوعي لذلك يعني سوف برضو خطأ. تلعب وسائل التواصل الاجتماعي دور مهما في انحصار. طبعا انحصار خطأ، هي نشر spread. فطبعا هنا الإجابة letter A الإجابة الأولى letter A في نشر الوعي. طبعا هنا وصلنا لنهاية امتحان اليوم. ومن هنا وصلنا لنهاية الامتحان أو أسئلة اليوم من كتاب تراست. وانتظرونا إن شاء الله مع امتحان آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.